Čar, super. Malo kofetka. Dobrodošli tekmovalci in seveda gledalci na letošnjih zimskih olimpijskih igrah 1972. Srečno! Čakamo na prižig olimpijskega ognja, ki ga bosta prižgala predstavnica Lihtenštajna in predstavnik Jamajke. Za trenutek se bo zgodil prižig in olimpijski ogenj je prižgan. Naj se olimpijske igre pričnejo.
Pozdravljen. Ja. Azerbaycan.
Jerič! Prodano, prodano. Teka litera, esai calterima maston cosmo, siaga po. Edvellinge Helsinger, du är bäst. Matea, happy birthday! I love you. Mateja, urime ditëlindjen, uroj shumë vite tjera. Sve najboljše za tebe, Mateja. Liebe Matteja, alles Gute zum Geburtstag. Всего наилучшего. Juhu, Russian. Atamala lak kul heiren. Sve najbolje, gospođo Mateja. I vidimo se iduće godine na ovom snegu. Budi mi dobro, moja prijateljica. Do you mean Mateja? Mateja, nemoj da brojiš godine. Vidim ti u šolji, Mateja, ti si rođena da brojiš pare. Ti si rođena po srećnom zvijezdom, Mateja. Zato ti je Bog izgleda donio Joškota i mislim da idete skupa do 105, pa onda opet nazad. Nek ti je sretan rođendan, Mateja. A za ovo gledanje u šolju lako bi nam dala enka za odojka. Tako jedno maloga, ti znaš koliko ovsenik računa. Ne trebamo govoriti cijenu. Mateja, uživaj srećno. Tihovi. Hej, Čiban, ja. Draga Mateja, sve najbolje za rođendan, da si nam živa, zdrava, pa ako bi mogli malo radno vrijeme da smanjimo, jer ja 2 ure delam pa moram da... Mateja, lei si mi amor, si mia vita. Amore mio.